Assalamu alaykum le yan kax simraw barti daagul arxibay daagi mas xassa. Xaagat miglisih Abba Maxamed Cali Xumad Afrika hinkinuh miglisih afaktinetih tana wilayatut kini yongorro mini ko Kenya harasulu akuk sute tana butan dooruh wital faritak sugeh yammarat mini yabtim abuk sute daagi mas xassay daagat fakut. Agat miglisih Abba Cali Xumad asaku Afrika hinkinuh miglisih afaktinetih irgat yongorrowe Afrika irga fooxat sugte madam karin kinihi Afrika hinkinuh eglaha maymuucuh taama ali kini istata lexey akuk kini yemetenimi angaaraw ili kini rasi miglisih masakada arih adda kini. Tokkeli agat miglisih Abba arxiba cangara kenih iyehi tokkeli rasi addal taninihi gide wakti sinil yamcay kenik iyeh usun kah yemetenihim fardi tugaxt kimi rasul yamaate sanatih cidmu tak wayta warakit ciduhu kullini tayaarak taninke waytamihi xubbusiyake xato fadintak tonnaha yabalonuh kini sittaka fayri kini tama gabuti kah yemetenima. Debitiyat irgay fooxat kak agat miglisih Abba kak yani isih kak fooxat anuku Cali Sabix Rakakay kini gerenin kimalih itneni. Elle yemetenih iyanin arxala carmeceh garayu kini kent abenim Cali Sabix ayunti dowlata fak yan marakey shacbiya faka tan makaabanat inkih yongorrowenih adda rakakayitih dintuh addat tanimit nagay kini sittaluk walalenima rakakayitih tonnaha akuran kak tekimkey tetilih takkim faddim taamay tetih garottan macaanat inkih sittaluk kini walalenima. Tuh anuku awaydih ibaka tolle geddan sinnih yabalonuh kini debitiyat tegerot kah ugutenima. Rasi mari sinile kabukaaduna rasi debitiyatay rasi miglisih Abba edde yani ken guftah daaw kenik loonumu nabam kini kenik yossokotenima miglis Abbay rakakayite kullimik tonnaha dowlataka cambal tamma faddimtay sinnih kaaduna kah yafikireni kah malsaana mala sittal baahanama sinni waajib abaanam kenik faddimta baado kah dadalta ken shacbi fayda eddege yangidah iyema. Cali Sabix ayuntat yongorroweni parlementeerata adoytiti fooxat miglis Abba kekkeni Maxamed Cali Xumaday amma iyeh yammarihe kaaduna gadda kini keni gaxsemi usuk tokkila Cafarafat iyem abbenu. Fiiriki naharaka annah yan garayyuhni garayya ittenimihi inna fak innah yemete mariha faka kull sira gadda sine gaxsa. Bacdinay kulli melle taysemi ossobbatanimi idalti idoola siitata abbemi, cundaaneti idoole abbemi, saay mari kaadu idoola yabe abbemi, saay mari mala kaadu yabbenim faddimtahay ossobba le mare yekkeniki yalli kullin kol bixsa. Ye awaynanu defleh Jibuuti shacbiki maggom dowlatat camballah, dowlat kak innahnanimi aabbabtih yammarakkalah shicbi isi dowlatah mali tottiya ka mooyati bidden gasini kadxe ka hadxemi dowlat kak iyyaanama shicbi. To wacdinay away giti boodolle lekkeni cari elle digillek kadhaman kakra dekkeni. To wo shicbi isi dece kaggaxahay annah wagga dowlatiim kah gitinim hinna carinim hinna atad digillehtenimi dowlatiim kahnim hinna yanah taamadde mali shicbi. To wacdina away council régional kah heni nanu sinfan kah namaatemi taway maxa subxi yemete mari kah yemetem sinih warsenih himmaya. Taysehtenimi nanu shicbiki akkeni bideh himmaya. Taway xukuumatay tulehtanik fannam akke tuni haanama iyyaanama yabelle aysem kullu cawayto garaysaanamak. To himi nanu kaadu away barlemaan fankoxuahay ta himi madcuuci araxat haytahtanim ta barlemaanay sinafaka barlemaan addaltani. Nanu tokkel abnahnam madcuuci away gitatteki kakke sinih bixsan gitah duye elle kak tagzicem to barlemaan adday away ka cacasaamo gitay bixsaana hinini annak timet duye hinnay to aadu bitaa tabtehtan taama. Maggo madcuuci araxat haynemma toh tiyakteynay inkih diyaab muduudammeya lammahaka barlemanteerat taama wagitahtanimi shicbi yafakkakinike xukuumataka fanattaninne shicbi deero xukuumat guddusanne xukuumat abtahtanim shicbi fan guddusanne. Wo kaadu abanneh-nenime awa yabanah-nenim taama maqennal geddenke, mukot geddenke, kaadu gittamney, awa yah kaadda qarar tabbine wacdin awa nubleh immeya, tokkeli giti qeelu keni annah daggoysineh-nen. Toh mit kaadu yaabennu keni taway. Yam maggoh immeya anal gabakkal yaabinay, maggo yaabanan kaadu isa idalti yaabehi, maggo yaabana ma daqittam meli, yab sini may maggay, laakin neke sin fanim fantaanowa kullu cay akken faddintah. Nanu tu fadak sin fayyamaati mara akko yanan faddintah, isin tu fadak nessuga mara akko yatanan faddintah. Si tallih yam maray, si taha qerritanumu nummah neh yabaamatini iyye mara takkenin faddintah isini, ne kaadu wokkelenihini, ne adcoh wacdina parlementaire takay, wokkenna wacdina, ni shacbi kaadu ne qambaalah adcok dinnam taadgenin faddintah. Qali Sabix rakakeka shacbi miglisihi depitiyat daffeyn tusitta elle barsaana ikki kulli marah iddi gakkital takkit qulinno. Tokkel gekke kobur Tengerem rakakay miglisih aadoytitke Qali Sabix depitiyat kinni to daffeynak hadaf depitiyat Qali Sabix rakakayah faddimtam wo baadoh marih afak geyana sinni mas'uuliyata baadoh mari elle yakku duudannaha kah kacaanam edde geyan tannahtan kobur abanah-nenim wacdina. Rakakaya sinni afak yaabanaha taamittanke doorittih-nen marake rasi miglisih depitiyatah tanimi sitta elle geysiisan garayah kinni garenim. Kah bulak sugteynaha Qali Sabixi parlementairat abtehtan gufneh daaw kinni abulak sugteynini takkel kaaduna to daagih addafakutu nagayneh baddaqisoh kaamil garraqta kinni ligetintan kaamil firuk. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye kaamil wufu tadaaguku maxaneh tatrusulita. Gaddeg Intisaar, nummah attah imit yabba innek adahi agat miglisih aadoytitowaya rakakaytet abtahtan gufnit yabneki tiirek tasis hayneki tannahtan gufneh kaadu arta rakakay fan gedenih kinni sugenimey taway kaaduna Qali Sabix fan gedenih, Qali Sabix le gedenihin arxala maggo marat yon gorweni, préfet foqat kakinih yan maray, rakaka kas leh abbay, makaabanatay, tamakkel yellenihin angarwala, tiiriki agat miglisih abba Maxamed Cali Cumad foqat anuku, ken bahtehtan makko kinni kaadu ken aytil hemey, inki kah naadgennaha, woysaranaha, ayyuntake xukumat fanattanim parlementaire woysaranaha, ayyuntuwah yanim woysaranaha, arxibisa, mala woysaranaha, el madactu obisan keni. Tokkeli deflih kaaduna rasuk muxa faddinta adcoku kinni ayyunti adda abenimi, ahin kaadu manna nasiso adcokuy. Taway kaadu inki kah naadgennaha baadoh abbay xukumat abba Ismail Cumar Gelleh gubaka décentralisation waaduk gedaka rakakayso waadulu maxaabanan faddintah le rakakayah woysaranaha, le mingili tu kacaanini makko kinni kaadu edde geytimaanamay to makko kinki kaadu kah naadgennaha foqata maxa xukumataka décentralisation malaka Xamud Maxamed Caramise kinni kaadu tanimey tokkel maggo daffenani inaytam magalah waadul tekkeh adda badodih waadul tekkehi. Tasakuyna fankak imeteh yam maraka agat miglisih abbake aadoytit kaaduna rasuk tu elle tanihtani nat yaabeni ayyuntak adaxi foqat tanihtan makaabanay cokkaalitteh kaadu tugaxa iteki tu elle abanan faddintannake to mala kinni kaadu dayosenimi rasuk kaaduna mutaxaga kak yaninih yaninimi woysaranah magaalat ken kah raaciwaytanna taadgen keni tohim kinni kaadu usun tokkel dayosenimi. Amo gedaka tamakkeli maggomut yaabeni mansafito waadul woysaranah ken fan baahanan faddintah taninke maali waadul woysaranah tu sandugutil haananna kinni. Amo gedak kaaduna yab keni kellimi gemi tama gufnenah tugaxa iteki akka baddodit kaadu tonna agat miglisih aadoyta beli agat miglisih aadoyta kaadu tugaxa iteki woysaranaha kullinimu isi rasuh faddintah tanim adagkuy. Hinnama kaaduna toh bisoh biyanam. Aki adaka tamakkit parlementaire kaaduna woysaranah maxa geyte iteki, dumak ayyunti fanat kaadu le tanihtanila rakli aadoytit yan gorwenim abeni. Hinnama kaaduna makaabanke cokkaalitte kinni daffena luk yellenimi tokkel maggom kinni mari mara kaadu tokkel keni kefem Intisaare. Gaddegey kaamilow, raaqeh yan daaw kinni elle tabennomo rasi kah dina madcaake dowlata faka rasu elle abbiyanam wagittam maru abbah kakkatonnaha yan Cali Subbani Cabteyeh gubaka daffenak imalehitneynih kinni agat miglisih addal tekkema tokkel edde boositenimi gabutir rasulu dimbaako kah caanamih bixa arxisaanamat kinni sugtem. To To daffenat qukumata fakka Qummad Qassanay tellemmo taamah ministri yani kay taamah madamak mas'uliyat li mara edde tuqdurem tahih adda nagay qubbusaanamat kem bahtam rasi marih caafiyatah umamkak raacissonuh kinnih dinto araqat cadalat kitah kahana edde kinnih faraanama. Tubborito malakeh Mustafa Muxamed Maxmud foqatkak yan irga 39 hayto daffenay UNESCO Paris telleh iyyat kinnih edde enggelenima. Gabuti irgay tubborito malak foqatkak yan UNESCO 39 hayto tellehtan daffenat edde anuku to ayruh cafaydata 18 hayto sanata ganni maruk barito eglah edda kinnih luk sugenimi tokkeli edde qudur iyyeh yan adwalih afak inkih kinnih to baaduda ganni maruku tubborito ketu eddat anggalelemi tokkeli UNESCO lehtan hadafat kinnih yaabenimi kalah to egla 12 hayto habba kinnih tokkeli edde doorenimi. Kalah yan daagul kinnih tabenumu Gabuti haddala qundaaniti taama sinnak yayaqunuh yukneni yani proje gerak sayyo wazaarattay ittiniciko wazaarattakke tellemmo malakih madamak kaaduna inkih edde anuku inafde kinnih gerenima. Tokkeli inafdekah gerenih yanin hadafah tugaqtikih naharaka gabak bixsaanah yanin duyye kinnih tokkeli kullikek temettehtan qundaanitah barsenimi tokkel keenit abeenih yanin baritok elle qabbot makteenih tokkel kaaduna usun bixseenih yaninimih wagittuh kinnih tokkefan kah haystenima. Tokkel kaaduna parlementerat sayyoy uzaa'ideh afak edde anuku pinidi awlaytuhtan kaaduna edde anuku inafdek todde qabtamak kaaba edde anuku aded asik inkih kinnih tokkel yameeteenih tokkeli gabak sayyo bixisi haytehtanimih wagitto kinnih abeenima. Kah abullu haytaanahtanininaha gabak bixsaanah yanin caadodi diyye kinnih tokkel kaaduna sinam foqalheni. Barisunuh, alxamdulilah, micinal barisineh, kaadu gamuddi mara barisenuh, asaa kamanahtan farmasiyon kaadu kullu wacdina, nihaanama, caagitina, asaa kuna, weesarana, sayyo malakaat Mu'mina Muxamed Xasana, weesarana, micinaha, weesa anahtan kaadu nehbah hayte, wiltet faatitina, weesa kaaduna, kullu wacdin sayyo kudda cuuktani, sayyo kah dinte dinto aadhagu dinta, weesa Qadra Maxamed Xaydi, kullu wacdi sayyo. Rakaakay dinto malakah yan Caramis Xamadu kinnih Maxamed Xamadu Caramisi Sudan rasufan kinnih haystemi tokkel kaaduna isi giddaytu yan Doktor Faysal Xasanat kinnih yonggoremi namma baaduh malukti sittaluk Kenya sagalleh yan taamumih adda kinnih sittal warseenih tokkel kaaduna amo gerak Kartum kinnih tama daffena kah yelleh taama gufneh gufema. Tokkel kaaduna namma malakah namma baaruh fanat yan callaketo sittaluk abiti kaaduna toobukinnu kenay daadu kinnih sittalih kaaduna edde yaabenimi tokkel kaaduna hanni malakih doggal suktemi Sudanal awlaytuh yan Cali Axmed Cali Barre kinnih kay doggal suktem tokkel kaaduna taamumih abeeni gamadala aqwa kinnih namma kabuk inkih sittah abeeni. Ma eb decsita maraka tutta dagoh yan mari kimal Akasiya decsita hotel daffena haysteenih Afrikal ahik sarruh faddin taamay maaluke maddur qeyak rufu edde yaanah geeto takken gidah daffeni to maroh daffenaka daga gerak racta amokak tabeenimi afaxa gidake to sittaluk abit rakih wazaarata guba kinnih ta daffena ta dacallih iyya tekkema. Ta daffenat manggu carak yameeti mari yuqdureh Afrikay Eropah afak timeet kente. Awla edde sugte namma saaku ta daffeenata sugaanamay Maa'el Tegrat eni yitta dowlatitte awla ketu taadago rasuh mece abbiinuh kulli mari sinni baado abbiya mala tamaate mala kinni hadaf haystenin tama daffeenah addala. Waqti duma elle sugennak yaysehi Afrikah dawal sinni baado ke ummatta mecennal abbiyaanan keenih elle bexta gurritte hato. Keenih takku duddahay mango awla kinni taysema tokkel. Kalah kaaduna to daffeenah addal mango mari yaabbe kalah haractettan mas'uulin Abteh Tayyaba Maxamed kinni inih gabaacele. Tama daffeenak hadafa mayabdisuh abtahtan tamomik amugaxsa abaanama kinni yemiye. Toh amugaxsa rapor kak yaana Afrikah baarurala tama raporu gaxsalon kinni yenimi tokkel kaadu elle raamitaana fadimtam kinni iyemi. Toh inkihi Afrikah waadur mandur siyaasa kulsa baasisaanam kinni namma rapor kinni kaadu tawaya abnaan daffeenak elle xabul kaadu gaxsanno kinni yemiye. Tabanki manixna baaru elle taamitahtan rapor kinni kuy to amugaxsa tabanki manixna baaru kinni afaktimitehtan midigowa kinni kaadu gaxsalem kinni yemi. Keeninah kaadu taamitam mayabdisuh specialist kinni keeninah geetintamay. Tokkel inkihi tama raporu tugaxadeki gabakaltil urih madayimaya wacditu kinni edosisnam kinni iyemiye. Toh inkihi Afrika baarulu mandur siyaasa kulsa baasisaanam kinni iyemi. Tonnahtu iddigah baritoh kulk abaanah iyak gerak fardi gabat lehtam maroh casabadih cundaanitah iskoolatih macalliminuh fanti baritoh macalliminih iddigat aysuk yayseenin gidah cikku takkehtan daffeenaani ke kobor asaakuna kinni cidmiseenimi tu barito bisoh marxuh candayat eni yiya mari ta barito fakkimtem asaaku kak elle xabuh ayro kinnihi Oktobaraka 29 temetettan ayro fakeenih ta iddigah aysuk elle yaysen ciku keenit elle aban arax kinni tamaha. Tokkeli tu baritoh edda baritoy abanah iya candaffe baasisonuh kaadunah urruy barsaanah iya meddat le iskul barsonuh keenih faddintahtanim elle agaaradaanah to makkuka kinni edde sugeenim. Tokkel kaaduna baytemi Axmed Xasan Cusbaanay sanat 1900 ke baxar 10 ke fereyih kinni usuk yoobokemi usuk dabcah sitte hodan kinni leenimi usuk tokkeli gere gumcatah kinni burak yowcehi usuku bayem kinni ka wurah mari yaysiddigenimi usuku burak yowceh ya wacdinah indir shamiskeyih cado foota kinni burak edde yowcemi tokkeli ka yubleh ya mari yene tekkeki kay burah marah tilfon haanam esseraanahay niburoh tugaxteki 21 36 31 1 carak kaaduna 08 baxra 14 96 99 elle xabo niburoh tugaxteki 21 31 28 60 kinni kalah kaaduna ka yubleh ya mari tugaxteki komiseriya fan kinni haystaanahay tokkel kinni kaya qiddimenin esseran. Caalan daagu fan kinni ittabennom. Kaan arigennaha keenih rasulu ummunuh abbootanih waraakit cidmi kinni akuk sugtemi tokkel kaaduna abbootanal duma sugeyan Uhuru Kenyatta urbisehi tokkel farawaynan ane mo'eteyi tokkeli Raila Odinga kinni tokkel kaal faritak sugte farawaynan tumbullehi tokkeli Muhammadu ta daaguk maxayata tusugba. Ye Intisaare gaytene kinnihi keenih rasulu abbiinuh tonnah kaadu waraakit kinni takke sugte ummunuh abbootanih waraakit cidoy tokkeli keenih waraakit cidoy mayso urbisantan Uhuru Kenyatta boolu 19 baxar kinni bahemiye Roland Idinga gidile caraka kinni su kak fartak sugimay tonnah kaadu tama waraakit mangalinaya. Roland Idinga tugaxtik tulli tekkenna yuble gamadal kinni Uhuru Kenyatta ka dowlat abbiinulu Geh yeka gara kinni seremi haddisaaku kinnuku Associated Press dissitatan daagi waraqit maroh yacin daagu addala tonnah kaadu waraqit micen lak waytimi waraqit yangeleh mara lele kinni tambulem kinni iyem toh Roland Dinga kinnuku dowlat abenu ya mara ke dubu kinna waraqit leh yangeleh mara tonnah kaadu dowlat mas'uulin leh mari gabat le iya kaadu dowlat tamomi fincah beytam kinni warsemi. Roland Dinga tugah tik cakseh iyemi tugah tik itta 90 haaru hadata waraqit cidum micen lele takke wayta gurra arxat caanami sitta dih kinni walalennom kinni toh garayu tonnah wada hori kinni tata yan angaara isa tonnah hedi angalu wasaaku tonnah 90 ayrutu tonnah suwaraqit cidu kinni helno kinni iyemi baaro toh annek fincah gedda kinni iyemi toh kaadu akwaytu kaadu ori kinni yattake ni fanata tonnah kaadu namedda fanata tulli bixtan habna fanintamiye toh inki baarol tonnah kaadu ululukake tonnah lafretano agidih kinni kaadu namedda fanata tudabbuxta agidih kinni kaadu eseremiye. Taway kaadu waraqit tugah tigi gaxa gidi gabat le maro ele warisanala waraqit micen radehi bollu 90 ke baxara ke mar kinni huriyo kinata kinni cidenimi toh amo garaka etetangelemi madixna miliyonu komo yakke hamar kinni kaadu caddosemi tokkil tama waraqit yangeleh mari. Kalah caalama kalah yan daagu kinni le tabeno Maxamed wu kana arigenaha Amerikal umunu habbutani waraqit cidine tekke sugte toh umunu habbutani waraqit cidine kaaduna gaba tonnah Rusiya kinni eddeluk sugte hiyanamay toh dacwat uri fangerahak tama daagu kaadu maxane tusi. Ye Amerikal gidak namal fike taban kele he tekketan umunu habbutani dooroh gesisiti feera tonnah kaadu Risiya haytem kinni warsanamay Risiya ka dirab daagu Facebook lu, Risiya tonnah kaadu dirab daagu Facebook ke Twitter, Google destata réseau kinni tata Rusiya sugtem kinni getinten tawayay Amerika ka Congress tawaya sidiyaha réseau Facebook, Twitter ka kiyan Google lu eddanuku sharikati mas'uulen kinni daagosolonum kinni caddosemi Facebook sharikati mas'uulen ele tasesenala Risiya le gabu kurban farmo ke Amerika kurban farmo sitta kele barsan gurri kadda gibdaabinelem kinni warsenemiye. Amerika ka seya edda ele tasesenala Risiya ka Risiya le gabu kutata Rusiya dirab daagulu Amerika ka miliyon yakke hamar kinni yublem kinni caddosemi. Taway tonnah kaadu Amerika ka seri goran toh edda Donald Trump waraqit cido miraxisa sugtetan abbuti tonnah kaadu Risiya ka fantara luk sugtem kinni tumbulem kinni warisamaya. Tamaha gide tonnah kaadu Donald Trump tu amelem kinni aklenemi toh kaadu tamaha namal fikit Amerika tonnah kaadu namal fikit taban kele hi tekke sugtetan umunu waraqit cidol gara kinni kaadu toh tokke suge gesisiti tonnah kompan ka kiyana gesisiti Rusiya edda tonnah kaadu feera eddeluk sugtem kinni amo gara kinni tokkil warsanam. Gaddage Maxamedow, gaddage kaaduna adhacalukni katatteni ella xabo daagu kinni sini tatrusak sugni.